Для 13 хлопчыкаў і 7 дзяўчынак домам на 9 дзён сталі палаткі. Пад'ём у 7:30, адыход да сну ў 22:00. Дзень распісаны па хвілінах. Просите. На практычных занятках дзеці вучацца уладкоўваць турыстычны побыт, выкарыстоўваць турыстычны рыштунак, арыентавацца на мясцовасці. Жыццё на свежым паветры, строгі распарадак дня, фізічныя нагрузкі — усё гэта спрыяе аздараўленню і загартоўванню юных арганізмаў, гавораць педагогі. А яшчэ духу рамантыкі і свабоды, дадаюць дзеці. В лагере мне нравится то, что он спортивный, палаточный, то, что можно иногда вот от родителей освободиться. Они всегда дают домашние задания, там вот читать, учить, подготовиться к школе. А тут ты можешь спокойно отдохнуть, потренироваться, спортом заняться. Праца з вучнямі гісторыка-краязнаўчага профілю вядзецца ў чатырох напрамках: аб'яднанні па інтарэсах, школы турыста-краязнаўцы, турыста-эколага і прафарыентолага. Карысны адпачынак і набыццё турыстычных навыкаў гарманічна спалучаюцца ў «Вытоках». Детки в этом лагере, во-первых, оздоравливаются, во-вторых, они приобретают определенные навыки преодоления различного рода препятствий, преодоления туристической полосы. Данный лагерь служит для того, чтобы дети сдружились. То есть я могу наблюдать за ходом процесса в этом лагере, то, что появляется хорошая сплоченная команда. Ну и, в принципе, это будущее школы с точки зрения подготовки для различного рода туристических соревнований, туристических слетов. Это палаточный лагерь, а то, что в черте города, это, значит, позволяет нам использовать материально-техническую базу нашего учреждения и историко-культурное наследие нашего города. Сумаваць тут некалі. Паходы, экскурсіі, плаванне ў басейне, конкурсы, спаборніцтвы, віктарыны. Культурная праграма ўражвае разнастайнасцю. Мы вчера ходили в поход. Мне очень понравилось, как мы там разжигали костер, ломали ветки, ходили, играли в футбол. Но нам рассказывали много чего в походе. И мы ходим на разные мероприятия. Сегодня мы проснулись, как всегда, у нас была зарядка утром. Потом идем на завтрак, и у нас разные мероприятия. Например, сегодня у нас была викторина. Так, сегодня день Олимпийских игр, у нас начинался день с викторины про Олимпийские игры. Педагогі робяць усё, каб зрабіць час знаходжання ў лагеры разнастайным і незабыўным, захапіць, зацікавіць, даць веды пра прафесіі, звязаныя з краязнаўствам і турызмам. Мяркуючы па адсутнасці прагулаў і дзіцячых тварах, выхавальнікі спраўляюцца на выдатна. Дзіяна Мішчук, Юрый Плінта, тэлерадыёкампанія «Брэст».